Perffaith. Erioed di trial hwnna o'r blaen. Hi guys, a chroeso nôl I PopT. Fi mor excited achos mae'r haf yn rownd y gornel byddwch chi ddim yn meddwl na gyda'r jumper mor trwchus ma fi'n gwisgo. Ond ta beth, fi'n gallu mynd mor bod yn ystod Gwyliau Haf. Beth am ysgrifennu 30 gweithgared / rhywbeth i'w wneud a pigo allan rhywbeth bob tro chi'n teimlo'n bod. Y cyfan fydd angen arnoch chi yw jar, beiro a papur. Fan hyn chi'n gweld fi'n ysgrifennu gweithgareddau posib, eu sgwennu nhw lawr, eu plygu nhw a'i roed nhw yn y jar. Oedd na un peth o'n I rili eisiau wneud. Dyna ni. Fi'n bod. Amser I ddewis rhywbeth mas o'r jar. Creu brownies! Mor hapus am fideo na. Iawn, I fel bod fi ddim yn bobydd, mae'r rhain di troi allan yn oce. Nhw'n edrych yn iawn, ond fi ddim yn siŵr shot ma nhw'n mynd I flasu. Lle I wella. Ond, di trio rhywbeth newydd. Na ni. Ma nhw'n gross. Guys, oedd y brownies na'n gymaint o ffeil. Sa'n meddwl bod brownies fod yn crunchy, ond hei, nawn ni symud mlaen a dewis rhywbeth newydd allan o'r jar. Origami. Erioed di trial hwnna o'r blaen. Oedd y fideo o'n I dilyn yn argymell bod fi'n defnyddio darn o gardwrdd, ond doedd dim gyda fi unrhyw yn y tŷ, so nes I ddefnyddio hen garden pen-blwydd. Y bwriad oedd I drial creu pili pala. Felly fel chi'n gallu gweld, fi'n dilyn y tutorial gam wrth gam, yn fanwl iawn, os gai nodi fyd. Oedd y cardfwrdd yn anodd I blygu. Rai fi gyfaddau. Iawn, fan hyn chi'n gallu gweld fi'n mynd nôl amlan o'r tutorial, achos o'n i'n rili stryglo. Neud o'n I ffili dilyn yn iawn. Doedd y siap a lle nes I blygu ddim yn matcho lan. Ie, dim lot o syniad fi beth o'n i'n neud fan hyn. Fan hyn o'n i'n dechrau colli amynedd. Oedd y fod I edrych fel pili pala. Ond fi di cael mwy o gwch. Oedd e werth trial. Creu soc puppet. Fi'n siŵr bod chi union fel fi ac yn colli sanau. Ble maen nhw'n mynd? Sa'n gwybod. Felly mae gyda fi par o sanau fan hyn a ni am droi nhw mewn I bapedi. Fi wedi rhoi darn o gardfwrdd yn yr hosan er mwyn creu siap y geg. Nesaf yn amlwg mae'n rhaid I ni gael rhyw fath o googly eyes. Os bod dim googly eyes gyda chi, mae siapi neu unrhyw fath o feiro yn neud yr un peth. A fi am ddewis y llygad mawr yma. Nawr fi'n siŵr allwch chi bod lot mwy creadigol na fi. Yn anffodus, does dim gyda fi y nwyddau cywir I wneud yr hosan ma yn waw. Ond dries i'n ngorau. Felly, tada! Fi'n siarad ychwanegu moustache bach iddo fe a llygad, eyebrows, a mae'r llygad yn disgyn I ffwrdd. Ond chwa be? Fi'n oce gyda hwnna. Ond mae rhywbeth bach sport I wneud, nes I fwynhau wneud hwnna lot. Sa'n credu bod y pethau creadigol I fi. Na I ddewis un peth arall allan o'r jar. Perffaith. Newydwch mewn I pyjamas. Newch yn siŵr bod chi'n gyfforddus. Newch yn siŵr bod chi ddigon o snacks, achos y cyfan I chi am wneud heddi yw gwylio teledu. A
dyna ni am fideo heddi, guys. Gobeithio bod chi wedi cael eich ysbrydoli gan y fideo yma. A hei, gadewch fi wybod yn y blwch sylwadau os ych chi am drial y jar syniadau yma. Ond fel fi'n gweud bob fideo, cofiwch i tanysgrifio, i hoffi'r fideo yma ac i wasgu'r glwch bach notification. Ond tan fideo nesa, ta-ta!